Hello, Mac and Vic. Congratulations and welcome to the world of married life. Okay? Actually, ala na ku man ibie payu kekayung adua ngeni. Mamie ku mung idea o example kekayung adua nung makananung reng aduang miasawa maging na matagumpe keng luban dang bie ngeni. Okay? Ing idea mi, ikaming adua i Pam, ing asawa ku, ing misis ku, kunwari, makasake ke mu kanu keng metung a bangka. Yaku ing magsilbing kapitan, at ing misis ku ing magsilbing second mate ku. Ngeni, nung ing bawat metung kekami magsagwan ya keng bawat dulu ning metung a bangka, e ke miras keng kekaming patutunguan. O dumurut ya ing bangka, o e galo. Basta magulu. Saka nung ing bawat metung kekami, alang bisang, o masias la buntuk. Kaya pin ing kai ku, ing asabi ku mu, nung bisa kayung managumpe keng luban yung bie ngeni, dapat ing metung kekayu, or sabi ku, i Mac, ya ing magsilbing talagang buntuk na ning kekayung pamilya. At i Bikbik naman, ya ing magsilbing second mate. Okay? I Bikbik, ya ing magsilbing tagapamie idea or tagasuporta keng kapitan. Uling e ngan gana-ganang bage balu na ing metung a kapitan, o ing asawang lalaki. Okay? Basta suportahan kayu mung adua. Tamu. Saka pala, uling e naman talaga iwasan keng bie ning tau ing problema, nung mika problema kayu man, e kayu mipapate, e kayu mipapangulisak. Dapat misasabi kayu palaging mahinahun. Okay? Ita mu, pasibayu, congratulations and welcome.